Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir konu hakkında konuşacağım. Hep süs tavuğu hakkında konuşuyorduk. Bu sefer de salma yumurta tavukçuluğu hakkında elimin döndüğünce konuşmaya çalışacağım. Ama ondan önce kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet, bunları civcivken alındı. Bu bölmelerde büyütüldü. Playmut horozların fazlalıkları kesildi ve satıldı. Ataks ve lohmanlar yumurtalık olarak ayrıldı. Bu işletme sürüsünü civcivden kurmayı düşündü. Siz yer kalıp da kurabilirsiniz. Evet, böyle bir küme sistemi var. Altı yeşil tel. Yanlar yine PVC'li yeşil tel. Gizli folluk sistemi. Yine burada da aynısı var. Orada folluk sistemi. Dışarıda limon bahçesi var. Gündüzleri orada salınıyorlar. Akşamları da burada bunun içinde. 2 tane bekçi köpeği var. Videoda denk gelirse onları size gösteririm. Burada şu şekilde suluklarını koymuşlar. Hortumla da. Şuradan görüyorsunuz hortumu. Bittikçe açıyorlar. Evet, bu atakslar yaklaşık 9 ila 10 aylık arası, çok fazla bir yaşlı değiller. Şu an verimdeler. Burada yine telle çevrili. Şeyden ayrıyeten, dışarıda gezinme alanlarından ayrıyeten, kışın yağmurda, çamurda kendi gezinme alanları var. Evet, burada bir tane follow görüyorsunuz. Maşallah, içinde 5 tane yumurta var. Burada yine bir folluk var. Açabilirsek açacağız. Nasıl açılıyor ki bu? Ben de yabancıyım, kusura bakmayın. Burası boş, tavuklar girmeyi tercih etmiyor. Yine burada az önce gösterdiğim folluk. 2 tane gurk var. Evet, rahatsız etmeyen dedim. Yumurtalar, kalkallar falan. Üstümde mesuliyeti kalmasın. Yemlik. O şekilde. Çağırınca geliyorlar. Gel bili. Gel bili. Burada da bu kümesler kurulmadan önceki kümes var. 10 tane bir aile ihtiyacı için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. İyi seyirler.